Hai, sakantinan good morning aro sakantinan happy Easter Sunday. Ripengrang, na·simangara namtokengama? Anga bebera na·simang sakantian namtokenggen. Aro sakantian ia Easter Sunday-ko manitokenggen, anga bebera chongmota. Unigimin dingtangmancha ia namgipa an·chingna patigimin Isolni on·gimin sal ong·a. An·ching pilakan name olakkina aro name manina mo. Dakemingna sakanti baksa ia somani bako kan·dike ku·monganiko on·pana gita namnika aro sakantinan namaskaniko on·atna gita namnikbea. Dakeming dingtangmancha ian an·chingna ka·sae patigimin sal ong·a. Iako a·gimikan Kristian sakantian ia Easter Sunday-ko manienggen aro manigen ine anga bebera·a. Dake an·ching name manina aro name olakkina mo. Iasan da·alni video-de ong·aia. Nisenggipa sakantikon mitela, name dongchimbo. Bye bye.